Ah. Lagyo tayo, bibe. Hindi na kami mag-away. Wish na, be! Away, kasi kanay lang kamo dito away. Sige na, simple lang. Okay, go. Hindi pala makadawi, anay. Ate na, be! Ano na, be? Isa pa, be! Good health ka, gano? Be! Hey, Pip, hi! Be, may paganis, baby. Ikaw na. Okay. Kay Pip, ano pa? Ano, hindi na kami mag-away. Kasi kanay lang kami. Okay, sige, Pep. Happy birthday! Pep, Pep. Aray, nagtabog. Word of wisdom. Kaya diyak na tagaan ka ni Lord ka. Grasya, sabi mo na, magbigay grasya mo. Si mama talaga gusto. Siya lang, mambol. May nung lawas lang. Okay. Pag siya, Juan, Ano? kailan sa niya mga trabaho, Correct. Okay. security. Ikaw, Pep. Ikaw, Ruth. Okay. Ay, kaanay si malas, mama. Dala na, simple lang. Good health. Ano, Rod? Oy, tama yung road. Ay, ba, Pep? Ano, Pep? Ikaw, Pep. Tapos na tumamang, good health na. Dali, Ikaw, Pep, dali. English. Bawag ikaw nag-I love you, Rod. I love you. Kiss! Kiss! Kiss. I love you. Birthday to you. Happy birthday to you. Si Roda, ma. Sino toto? Kau gato, be. Ano ang bal nyo? Happy birthday, Tito. Hindi mo dahil. Happy birthday, Ninong. Happy birthday, Ninong. Okay, blow ka ng candle. Gina, okay, wait. Nag-wish ka naman. Sige. Ang among nga birthday celebrant. Sino naman? Ay, duwagali sila ni. To be, noong 27 kay Pip, subong kay Toto. Sino, tara lang. Gina, ikaw, wait, nag-wish ka na? Okay, mablo. Sa isip lang. Happy birthday. Yay! Okay, let's eat na. Ay, suka. Oh, just din. Chicken eh? Yan, kainan na. Salam. Birthday-han. Ikaw kay mama mo na ko. Ikaw kay mama mo. Dali.